saa sya vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 3:30, nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko wĩthĩwa nake Sharon Ndinda. Eka twambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwathana kũũngama na mũvĩa wa volisi ũthũkũminĩ woo. Raila kwendekethya amũika metĩkĩlw'e kũatĩanĩa maskofu maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvindĩthya amũika. Martha Koome kwĩkĩĩthya Akenya ona maũndũ mekala ata mĩao nĩkũatĩĩwa. Na ngavana Wavinya kwasya silikalĩ yake nĩkwaĩlya malelũ onthe kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũũngama na mũvĩa wa ũsesei wa volisi ũthũkũminĩ woo, ayĩelesya kana wĩa mũnene wa mũvĩa ũũ nĩ kũsũvĩa Akenya, nthĩ ya Kenya, vamwe na malĩ ya Akenya. Nĩwaelesya kana vai mbũlĩli o na ĩmwe yĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa vinya o na ũmwe kũkita maovisa ma volisi kana kũmavũthĩĩsya wĩanĩ woo, ayasya kĩĩ nĩ kũtelemya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ndeto ii aneena yĩla ĩũmbanĩte na athaũki ma FKF Premier League vomanĩ nene ya State House. Ben Mark Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Vatiele masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mooaiwe kwĩ mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũthelu matwaĩĩw'e. Mũsumbĩ William Ruto nĩweeyumĩlya na kũweta wandanĩ kana silikalĩ yake nĩkũũngama na maovisa ma volisi ũthũkũminĩ woo na kũĩkĩĩthya mũuo, kũsũvĩa mathayũ na malĩ ya mwene nthĩ. We must look after our policemen and women as they look after our families and our properties and securing our nation. Mũsumbĩ Ruto eweta kana vai mũndũ eĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa vinya kana kũvinyĩĩa maovisa ma volisi, aiweta kana kũu nĩ kwonzya ũsesei wa nthĩ ya Kenya. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you are doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. And we must work with them. And therefore, to every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation and as you secure our country and keep our families safe and our properties safe. Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũndũ wĩ ĩũlũ wa mĩao. Aimenda Akenya manenge ndaĩa maovisa ma volisi na kũmatetheesya kũĩkĩĩthya kana ũsesei nĩwaĩla. Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. Because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure. Mũsumbĩ Ruto aneena ndeto ithi kavindanĩ kala ekomanĩte na asindi ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma ligi nene sya Kenya, FKF, na vala minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen waweta kana silikalĩ nĩyumĩtye kũkwata mbau maovisa ma volisi ũthũkũminĩ woo. The most unfortunate scenario happened last year at around this time on 25th of June. And in that situation, Parliament was invaded. I have spoken to ambassadors from other countries when they come visit, and I've said this. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament. Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit. If a citizen of America in any state, however far from the Washington DC is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told, "You can just go home for free." Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation. The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos. Ndeto sya Mũsumbĩ Ruto na sya Kipchumba Murkomen syakwatwa mbau nĩ Inspector Mũnene wa Volisi Douglas Kanja, aimenda maovisa ma volisi kwĩanĩsya wĩa woo wa kũtuumany'a mũuo. And I want to assure them that we stand with them, we support them, we want them to execute their mandate to ensure that our country remains safe from north to south, from east to the west. The Kenya country must remain the same. It is only the only country that we have here. That is our motherland. And I want our officers, and I want to assure them to continue in that trajectory and ensure that our country remains safe and secure. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga yu eweta kana ve na vata wa silikalĩ kũmaeka amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũnĩ na ala mavanĩĩe kũmalilikana ala maaisye mathayũ moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu. Odinga aineenea kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ e na ũthasyo wa kũandamana kwĩanana na katiba, vala wamakũlya maovisa ma volisi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasesea ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Raila nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata wa silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla yaaisye endwa moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ma mwaka mũvĩtu. Angelina Museni watũmbanĩsya maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa amũika kũtwaĩsya maandamano mũthenyanĩ wa ũnĩ kũmalilikana ala matiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩkatiba. Yaani, kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Odinga nĩwamũkũlya amũika kũtwaĩsya maandamano aa kwa mũuo na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ na ithokoo kana wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwa hivyo, kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unampatia serikali notisi ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, na tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapo, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa, na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo kavindanĩ ka maandamano mavĩtu mavikĩĩe kũĩvwa na kũkwata aki vala wamenda silikalĩ kũatĩĩa kĩĩ na kũanĩĩsya livoti ya NADCO na ĩla nzama ya ũneenany'a yetĩkĩlanie. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Tuhakikishe ya kuwa tusimuone mjinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchukua maamuzi magumu kushikana na William Ruto kwa ajili ya kuunda broad-based government. Tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa haya mambo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nzama nene ya maaskovu ma Katoleki, KCCB, nĩyakũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa mũika wa Gen Z na ĩyeka kũmavindĩthya ĩiweta kĩĩo kya mũika nĩ wasya wa mamilioni ma ene nthĩ ala maendeeye kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, maaskovu aa nĩmakany'a silikalĩ kana kũvũthĩĩsya monyungunyĩsyo aa kana kũsũngĩa wasya wa amũika kwĩsĩla nzĩa sya kũmaũmĩsya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũutĩanĩ mũthũku wa ũvungũlu wa mũuo. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Masaa mavũthũ matialĩte mbee wa mũthenya wa kũlilikana vinya wa amũika ma Gen Z kumana na mũutĩa wa maandamano ma mwaka mũvĩtu, matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ, ĩla nĩ kwĩ ũnĩ. Thank you very much. We would like to Kanisa wa Katoleki nĩweeyumĩlya kũkũlya silikalĩ ĩnenge mwanya kĩmũsingi sya ene nthĩ ta kũtwaĩĩsya maandamano kũendeea iteũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. The frustration the young people are venting is an expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority, that there is massive misuse of public resources, and that the response to questioning or honest civic expression is now being met with brutal hostility. The young people deserve listening and support, not suppression. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. Maaskovu aa nĩmakany'a silikalĩ yĩikatate ũvũthĩĩsya kana kũkitana na wasya wa amũika ma Gen Z, meweta mũtuo wa kũvuluka maandamano ma mũuo wĩanene na kũtũnga nthĩ ĩĩ yĩimanĩ ĩthũku ya ũvungũlu wa mũuo. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Many Kenyan citizens are voicing these same concerns. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. They should not have lost their lives. Yet, we cannot bring them back. It is fair to give them a fitting memorial. KCCB nĩyaumanĩa kũendeea kwĩkĩmĩa kwa syĩko sya ene nthĩ kwa mokonĩ ma ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi, syĩko sya kũawa na ene nthĩ kũnyamaaw'a mokonĩ ma volisi ĩngĩ nĩmasyumanĩa. We are deeply concerned about the growing devaluation of human life in our country. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. These incidents have left families in mourning and communities in a state of fear. The government's primary responsibility is to protect its citizens, not to threaten, silence, or punish them. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can? Ĩngĩ kĩkalonĩ kĩĩ, maasikavu ano nĩmakũlya maovisaa ma volisi mathũkũme kwa kũatĩĩa mĩao, vala meenda mũtuo wa mĩkola na mbũlĩli kũlikĩlĩla maandamano ũũngamw'e vyũ. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwaĩkĩĩthisya nthĩ ya Kenya kana o na ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ, ũvonge wa mĩao nũkũendeea kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo ta kĩtuĩ kya kũtetea kũatĩĩwa kwa mĩao. O kavindanĩ kau, namo atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmakwatĩanĩa kũseũvya nzama ya ũũmwe ĩla mamĩvatisa ta People's Restorative Justice Commission. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũtetheesya mwene nthĩ kũvikĩĩa mĩao kwa vakuvĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka weethĩwa akĩambĩĩsya nzama nzaũ ya kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata aki, kana People Restoration and Justice Commission, na vala watũla mũtĩ ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja na President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũvangĩthya mbũlĩli sya kũka kwananga maandamano ala mavanĩĩwe mũthenyanĩ wa Wakatatũ. All right? And they're even planning to exchange uniform with the goons. What they're actually trying to do is to make sure that goon A knows how goon B will look like tomorrow. Shame on you. Shame on you. So we are watching, and the country is watching. All the parents want, and Kenyans, because mtoto akizaliwa, sio baba yake ama mama yake peke yake, mtoto ni wa jamii. Watoto wa jamii ya Kenya, wazazi wa watoto wa Kenya, jamii zote wanadai haki kwa watoto wao, ambao tumeona hapa. Bob, you remember we even tried to catch up with you at some stage. We caught up, we tried, we went to court, we've tried. We tried action, but this is real action. Real action. And so, please feel free to come out before these very competent men and women who are there to make sure justice is done, and this commission, therefore, is a precursor to. Kalonzo nĩwaendeea na kũkosoa ũneeni wa President Ruto wa kũkwata mbau volisi ala meũtũlwa mũno mũtĩ nũndũ wa syĩko sya kũaa mũika wa Gen Z. Agenda number one, the work of this commission, I think, is not even time bound, because we are talking about the next administration. What you are telling William Ruto is our agenda item number one will be justice for Rex Masai and justice for all those young Kenyans who have been felled by police bullets. Nayo ndongoi ya kyama kya DAP Eugene Wamalwa nĩwakany'a minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen ĩũlũ wa mũvango wa kwenda kũteka nyara amũika vau mũthenyanĩ wa Wakatatũ. Ati if you are in the United States and you said you are going to march on the White House, you would be arrested from your house and picked. And people are not allowed to demonstrate to the White House. I don't know which United States Murkomen went to school. I don't know. But if you're in Washington, you will know that even as we speak, there are demonstrations outside the White House. Kavindanĩ kau nake mũsili mũnene wa makoani Mũwandu Martha Koome nthĩnĩ wa ndambũka ĩla watwaĩĩsya Makueni mũsyĩnĩ wa Wote nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana koti nĩkũendeea na kũũngama na ũw'o na aki, kũu akĩthuthya asili ma makoani kũũngama na ũw'o vate kũemeea kana vate kwendeesya ngalĩko yonthe o na yĩva. I call upon all of you, honorable magistrates and kadhis, heads of stations, to embrace the noble calling of leadership in your respective court stations. Let every station reflect the ethos of judicial excellence. Let every of your courtrooms be a court of excellence. Let every of your registry become a registry of excellence. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twenda kwosa ũthũmũo mũnini, no ũseo tũkosa woni ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Raphael Mutinda aĩtye one term siku zote. Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato Muani sana aĩtye pamoja kahawa sukari, maandamano ni lazima, maeke Gen Z maandamane. Raila nũũ yu aumanwe na ngewa ya maandamano, easya silikalĩ newe notice. Mbona ĩla waandamana ndanenganae notice? Sylvester Maluse nake akasya kuma yĩla maandamano mambĩĩie kũvika yu, matũtethetye na kyaũ kana no kũtala ala mooaiwe na ala maũmĩiw'e? Syana sitũ mũiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti. Asu nĩ mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩ na ũthokya. Tũsonge na mbee, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwasya ta vena vata wa mĩtũkĩ wa kũmina ĩseso ya kũseũvya nzama ya IEBC na yĩla yĩthĩĩtwe yĩkusĩthĩtw'e kwa ĩvinda yĩasa. Aineena yĩla eĩthokewe nĩ ũla eũngamĩte mwanyanĩ wa ambassador wa nthĩ ya US vaa Kenya, Mark Dillard. Wetangula nĩwasya ĩseso yĩĩ yu ta yĩselew'e kwa myaka ĩlĩ kũvikĩĩa ũsakũaninĩ ũkĩte kumana na makoani ala me kotinĩ na matumĩte kũĩthw'a kwa kĩthitũ kwa ala molotetwe na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtatwaĩĩw'a. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onena kavindanĩ kala etembeletwe nĩ ambassador wa America vaa Kenya, Mark Dillard, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nũũkĩlisye wasya wake kumana na kũselewa kwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩthĩa ĩteũthũkũma. Wetangula aweta ĩvinda ta ĩsongete mũno. First of all, we are running dangerously late in starting preparation for elections in 2027. We are late for review and delimitation of boundaries. Yes. For both constituencies and civic elections wards. We are running late in enlisting voters because we have a huge young population who have come of age and who have not registered as voters. They must enter the voters' roll. Our courts have said that we should not interfere with the voters' register at least a year to elections. Spika ũũ nũkũweta ta ve amũika aingĩ maĩle kwĩyandĩkĩthya ũkũna kura ũsakũaninĩ twendete, vala ĩseso ĩtambaĩkĩtwe nĩ kũselesw'a kwa kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ maovisa aa ma IEBC. Dead voters, enroll new eligible voters, And I thought we were coming to an end of getting IEBC in place, but litigants are still rushing to court, availing our young people student visas to go and study, come back to join in the development of our country. You know, and many of our leaders have schooled in American universities. Yes. And have come back to make a significant contribution to the development of our country. Kwĩ matukũ 29 mweinĩ mũthelu, koti wa ĩũlũ, High Court, nĩwanenganie mwolooto wa kũũngamya kũmaĩthya kĩthitũ commissioners aa ma IEBC. Ĩtina wa ĩkoani ya ũleana na commissioners aa kũthakwa kotinĩ, vala mũsumbĩ wolootete Erastus Edung tawe mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC. I should make, I used to come regular. Career diplomat or non-career, like Ambassador Whitman. But Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩte mĩvango ya kũseũvya na kwaĩlya malelũ onthe kauntinĩ ĩsu vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana Wavinya Ndeti kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka ya maendeeo sub-kauntinĩ ya Mavoko na ĩkwĩkwatĩw'a kũendeea kauntinĩ ya Masaku, o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlati kĩvathũkany'o. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu vala Wavinya wathana kũthũkũmana na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlya ũteti. Aiweta kana o na isio ila ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau, silikalĩ ya kaunti ndĩmavathũla. Brian Mwendo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Avikĩte kũthũima ũndũ lelũ wa kuma Jaribu kwenda kĩĩmanĩ kya mboya kya Divine Mercy kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi ũendee na ũseũvw'a. Mwandu Wavinya aelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyiĩte ũtee kĩnandũ kya ũseũvya wa malelũ kauntinĩ ĩĩ, na atũmĩi ma lelũ aingĩ no ala methĩawa maendete mboya maikethĩawa na maũmũ ndambũkanĩ syoo. Njũkĩte kũ inspect lelũ, none vala ũvikĩte, na none mathĩna ala mevo. Na nĩnoona ve issue ya drainage. Yes. Na yu budget ĩno ya 20, ve mbesa tũkwatie sya KRB. Mbesa isu nĩtũkũkwakisha nĩtwekĩa drainage, kũla kũkwendekana drainage na culvert. Yes. Nĩtakwatĩanĩa? Yes. Na malelũ aya angĩ maũlika kũu mĩsyĩnĩ nĩtũkĩte o matema. Nasema leo nilikuwa nimekuja kuinspect hii barabara, na sio hii peke yake. Tuko na more than 50 barabaras saa hii zinakatwa na kuweka murram katika county government ya Machakos. Ile shida iko kwa hii barabara imeanza kuisha. Kwanza naweka murram, niweke drainage vizuri, niweke culvert, Mungu akinijalia tena nikuje niweke lami. Kũngĩ, na kũla Wavinya wakũsĩĩa kũvingũwa kwa kĩsese kĩ mwanya kya kwĩtana mbanga sya mĩtũkĩ syĩvo sya mwaki na mbanga sya lelũ, mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, Ngavana Wavinya aweta kana kĩsese kĩĩ kĩĩtha kĩ ũnĩko mũnene, kwĩtha ve mathayũ maingĩ maĩaa lelũnĩ ũũ mũno mavindanĩ ma mbanga. Senta yitũ vava Kyũmbi, andũ maitũ makwata accident vaa Mombasa Road, tyo mona andũ maitũ ma emergency masembaa makaokoa andũ. Tĩiseũvya ĩno, tĩineseũvĩasya ithyĩ ene ma Masakũ, tĩnaseũvĩasya o na Akenya ala mesĩlaa lelũnĩ ũyũ. Ũkethĩa Akenya ala angĩ makwata accident, naitũ nĩteka ata? Nĩtwamatethya. Nasema hii Emergency and Rescue Center ndio tumejenga hapa Machakos, isaidie watu wa Machakos, lakini sio watu wa Machakos peke yake. Sisi tumefikiria juu ya Wakenya, kwa sababu zile accident mingi zinafanyika hapa Mombasa Road, watu wengi wanaletwa Machakos Hospital ama wengine wanaletwa hapa. Kwa hivyo Wakenya, mimi ningependa kuwaambia, mkipita Machakos, of course Mwenyezi Mungu awazuie na maajali. Lakini if anything happens, we are ready to save lives of our people, the people of Kenya, and also the people of Machakos County. Wavinya aitũmĩa ĩvuso yu kũĩkĩĩthya ene nthĩ kuma kona syonthe sya kaunti ĩĩ kana we nũkũendeea ũmathũkũma vate kĩvathũlo, o na isio ila atongoi vamwe na ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau. Mũsyai no ũeaa mwana, ti ũw'o? Na waea mwana, ũimũtũnganga nzĩanĩ, ũimũtũnganga. Na yu aemeka wata? Ndeteawa mbaĩ? Eteawa kyaũ? Nye ndieta mbaĩ. Nye ndiye momũthũkũma vava. Na MCA wenyu nĩ mwana kwakwa. Na no mwĩw'a vava mwĩmbĩa ninye mwĩsũvaa. Nĩtindaa ndimũtũnganga, ndimũtũnganga. Hivyo. Whether mtu ako na mimi ama hayuko na mimi, kazi lazima ifanye nini? Ifanyike. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Nzama ya atumĩa kuma Matungulu Council of Elders matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo David Mũtũnga na mũtavany'a Bishop John Nzomo nĩmathana kũkwatĩanĩa na kwaĩlya maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kona syonthe sya kĩlio mbunge kĩĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo, atumĩa nĩmaweta kana maũvuku ala mongelekete isionĩ sya ndũanĩ, wĩvo ũtũmĩi wa ndawa na nzovi mbatane nũndũ ũtonya kũendeea kwonzya kĩsio, na no nginya mathĩna aa matangĩlwe na kũkũnwa mũũngũ kwondũ wa kwaĩlya ũnĩ wa amũika. Na nĩ kana kwaĩlya kana kwĩanĩsya kĩeleelo kyoo, nĩmakũlya maovisa ma ũsesei na ma silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkwatana na kũlũmĩlĩlĩĩlya maũndũ ma vata kwĩvo kwosea matambya ala meũthi ũtee na mĩao. Boni Mũtisya na maũvoo. Atumĩa aya maelesya kana vata wa mũnene nĩ kwenda ũlũmĩlya maũndũ ma mũuo na ngwatanĩo na ũmwe isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyamanya maũndũ onthe ala maendee isionĩ syoo, na ĩngĩ kũveta maũthũku ala matonya ĩthĩwa maikũmbĩla isio sya ndũanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matungulu. Tuliungana, tuwe pamoja, na kila kijiji, kila village inawakilishwa. Kila village ambaye inatoka katika sub county ya Matungulu. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya, tunaelewa na kila sehemu, na tunaelewa na mahitaji yetu, tunaelewa na shida zetu, ili kusije kukatokee mambo ambaye yanaweza kuharibu sub county yetu. Na yote inajulikana, mpaka tuko na certificate ambayo tuliandikisha kwa Attorney General, inajulikana kama vile umesikia, na wazee hao wanaelewa na kila jambo. Kwa hivyo tukiwa hapa, tumewakilishwa kila mahali na mahitaji yetu yote inasonga mbele tukiwa pamoja. 207, wakati kulikuwa na post election, kuna mtu alikuja Kenya, alikuwa anaitwa Kofi Annan. Na wakati Kofi Annan alipopatanisha the late President Mwai Kibaki na Right Honorable Raila Odinga, maneno yenye Kofi Annan alipeana advice, alisema kama kungekuwa na Council of Elders kutokea kwa village, hakungekuwa vita, haingekuwa vile ilikuwa siku hiyo. Na kutokea siku hiyo, Council of Elders ikazaliwa na ikakuwa registered, na wazee wakapelekwa Bomas of Kenya, wakatrainiwa na akina Bethel Kiplangat na akina Justus Owuor, ili wakaweze kujua ni nini kazi yao katika kijiji. Lakini sasa tukaona yetu ya Matungulu haijaendelea vizuri, so tukasema tukuje pamoja ili tukaweze kushikana, tulete mawazo yetu pamoja. Hata tumeelezea mheshimiwa wetu Honorable Stephen Mwana Mule, akaelewa sisi tuko na ni mpango gani tuko naye ya sub-county ya Matungulu. Kĩla manengete ũito nĩ kũvetanga kana kũkũna mũũngũ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa mũika, kĩndũ kĩla maweta nĩkĩtonya ananga nzyawa syũkĩte nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, na kwĩthĩwa isio mbingĩ sya ndũanĩ syendee na kũmbĩlwa na kũsyokewa mũno nĩ thĩna wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ndio tunajiunganisha, ndio tuanze kupeana mwelekeo, kwa sababu village elder anajua mahali chang'aa inauzwa, sub chief anajua mahali bangi inauzwa, polisi anajua mahali bangi inauzwa. Kwa nini wasishike hao watu wapeleke mbele? Na wao ndio wanatakiwa kuchunga sheria. So tunataka sisi kama wazee wa kijiji, kama Council of Elders, sasa tuungane na tupeane mwelekeo. Tuseme bangi haitauzwa Matungulu sub county, chang'aa haitauzwa Matungulu sub county, na hakuna dawa ya kulevya itauzwa Matungulu sub county. Mtu akitaka kulewa akalewe mahali pengine. Aingĩ maathana na kũweta kana nĩmende na ũthũkũma me vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ, mevo maovisa ma ũsesei na atongoi onthe anyuve isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana ala meũtũla mĩao kana methĩwa na mavĩtyo kĩvathũkany'o nĩmosewa matambya ala maĩlĩte. Kama vile tunaitwa, kama jina vile inasema, Council of Elders, ni watu ambaye wako na ukakamavu, wameelewa, na ni ambaye ni watu wazee, wanaelewa na kila jambo, na wamepitia mambo mengi. Kwa hivyo kila jambo ambalo ni ngumu hata serikali kujua, lazima ijue kupitia katika hao wazee ambaye wanaelewa na kijiji vizuri. Kama kuna mtu ambaye haendi na vile kijiji kinataka, serikali inajua. Na sisi si watu wa kuhusiana na mambo ya siasa. Sisi watu kazi yetu ni kurekebisha na kufanya kazi pamoja na serikali. Na tukishikana sisi wote tukuwe na mwelekeo moja, tutakuwa na nguvu hata ya kuambia polisi. Na kama polisi haitusaidii, basi atolewe. Tuletewe mwenye anatusaidia na atasaidia kijiji. Ndio tukuwe na vijana kesho, tukuwe na viongozi kesho. But what are we doing today? Unakaa unaona gari ya polisi ndio inaenda kuchukua pesa jioni, mahali bangi inauzwa. But kwa sababu tumesema sasa tuko sisi kwa hiyo kijiji, enough is enough. Tumekataa sasa. Tunataka kijiji yetu ipate mwelekeo. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 5, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko wĩ nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.